God, hallelujah. Malaydayaw ti Apo, kablawan na kayo, kakabsat, iti dati yung daw, tinapateg na nagan niya po tayo ng Jesus. Nailiw kami kada kayo, tapno no, may danon man na ti sa unya Apo Diyos, kada tayo, hantayo man nga, agigita nga personal, makapagsasayin na rita, ita, ngayon malaydayaw ti Apo ta, dati internet, dati wifi, nga makapagkikita tayo, hang kayo makita, ngayon da kayo makikita da kami. Manipod ito'y Commission for Christ Fellowship, kablawan da kayo, itinapatay nga nagan niya po tayo ng Yesu Kristo, sapay kumanga niya po Diyos, iti mang bendisyon, kada kayo, kapsat, agyaman tayo launay, ti salunat tayo, agyaman tayo launay, ti balegi, nga araramiden, itited niya po Diyos kada tayo, itinaldawal daw. Dahil ito bunga ti pamati, kanya po Diyos. Bunga ti araramiden na po Diyos dito. Hantay nga makikita ni Apo Diyos. Ngayon babayan ti pamati tayo kat agar aramid iti Apo ti nakakaskas daaw. Kada iti bibiyag tayo. Madaydayaw ti napateg nga nagan iti Apo. So, ulitek manen, kapsat, dahil nga mensahe kat may dandanon kada kayo nga napateg. Madaydayaw ti Apo. Ket kadwak ditoy nga ti may dandanon kada kayo dahil ti mensahe iti computer engineer tayo ni Brother Norman. Praise God. Hallelujah. So sapay kuma nga ni Apo Diyos ti agtultuloy nga mangbendisyon kada tayo iti dahil ito yung aldaw, madaydayaw ti Apo. Kada iti duwang Domingo nga nayeg kada kayo ti sao ti Apo kapsat ket may papan iti pamati pay laeng. Hantay mo pan panawan dahil ito itanapateg. Kung iti namin umuna, ganyan ko dahil yung eleksyon, denggen tayo, ti mensahe ti Apo. Awaten tayo, ti sao ni Apo Diyos. Madaydayang tinapateg, managan iti Apo. So mapantayon ti may katlo nga paset, dahil yung eleksyon tayo iti dahil yung daw. Manipod iti Lucas chapter 8, Verse 4, ang ingganat ti 15, kapsat. Dahil ito'y tinakaipamunganayan, dahil ito'y laksyon tayo, iti dahil ito'y ngaldaw. So nga, niya po tayo ng Jesus, inladawan na dahil iti upat nga klase, iti puso, weno iti klase, iti daga, kapsat. Kat agdada dahil iti talo, nga puso, at dadagdi talong daga nga saan nga makaited iti bunga. Saan nga makaited iti bunga. So nga iti dahil nga daw kapsat kat kitain tayo man itatta nanya dahil jay impakita hantayuman malpas dagitoy ngugpat nga klase iti puso iti tao wenno upat nga klase iti daga ngem tapno iti kasta ket maawatan tayo nga nasayaan bayan tayo nga saggaysaen nga adalen basaen ti sao ti Apo tapnon adadapay nga maawatan tayo kenno kasano ti no anya kadagitoy ti nakaibatugan tayo nga klase iti puso wenno anya ti nakaibatugan tayo paset daytoy upat nga daga kakabsat nga sarsaritain na daytoy nga sao ni Apo Diyos itatay ti daytoy aldaw. Isu nga makita tayo ti kinasiasino tayo. Isu ako nakiti kada iti naglabas nga ti eleksyon tayo kat may mapan iti pamati. Isu nga sagbay kadi nga patuloy tayo agkararag tayo kadi Apo iti daytoy aldaw ti saom ket napateg nga maamuan mi. Ti saom Apo Diyos ket makita mi no anya ti nakaibatugan mi. No anya ti nakaiyarigan mi. Itay ti daytoy aldaw. Ngem bayaman kadi Apo Diyos nga makita mi tapnon mabalbaliwan mi no haan nga nasayaat dagiti daga nga adda kadagiti puso mi. Bayaman kadi Apo Diyos nga makita mi tatiladawan dagiti bagbagi mi tapnon no makita mi
tiladawan mi kat mabaliwan pa yapo. Matay tayo dito na patignanan mo. Tulungan ti adipen mo nga mangilawlawag, bendisyonam ka di, ilingad mo ka di, dagya cross niya po ni Jesus. Itibiyag ko apo. Tapno niya po ni Jesus, isu kumati makita. Nga nang nangruna ka dagiti, kakabsat ita iti dahil daw. Pulutam tinaindagan nga milig ko. Kataramaten lang apo kalasugan ti bendisyon. Amay ka po tinagan ni Jesus nga po midawat kami na gito. Amen. Praise God. Hallelujah. So, adda dagiti talo nga daga. Nga saan nga makaitad iti bunga? Adda dagiti talo a klase iti daga. Nga saan ang makapagbunga? Hana makaitad iti nasayaat nga mula kakabsat. Anya nga ta dagitoy nga klase. Anya nga ta dagitoy nga kasasaan. Isu nga tiyo muna kakabsat kat isu daytoy natangken nga daga. Hard soil. Dito in Lucas chapter 8 verse 5 kunana. At damay sa ataw anapan nagpurwak kadagiti bukel. Nagpurwak nagdiso iti suwagmano a bukel iti igid ti dalan. Anakapayat-payatan daket tinuktok dagiti tungay tayam. Dito verse 12 iti Lucas metla chapter 8 kunana dagiti nagdiso iti igid ti dalan. Iladawan da dagiti tattaw a dumngeg. Ngem no umay ti diablo ket ikaten na ti mensahe ti puso da tapno di da mamati ken mai salakan. Daytoy tinatangken nga daga kakabsat. Daytoy tinatangken nga puso. Ijay Pilipinas no adda ti bengkag mo ket adda iti igid iti dalan. Kang runaan na no tiyempo iti tudtudo iti tiyempo, iti lot-lot, iti kalsada, nohan pa nga na semento, kada iti dalan, mangliklik iti tao, ket dahito makinbengkag, nga da itigit ti dalan, ag problema, ket no dumaket aladan na, dahito igid, tapno iti kastaket saan amabalin, nga pagnaan, dahito tao, handa ka makapagliklik, ket magnada iti dalan, ni Brother Norman ketamo na daytoy taga Jones daytoy. Ket kastat kakabsat. Kaya aramidan dagiti tao. Ngem duma uray aladam mapandanto pa rakraken tapnon ayat dalay nga makapagliklik handa ka makapagna ijay kalsada when ijay dalan analutlot. Ket anya ti mapasamak, anya ti maramid. Dayjay adat ijay igit ti dalan nga bengkag wenno pagmumulaan. Mapayat-payatan dagiti mula. Aging gana nga inton aginit nakatangtang kenen. Dayjay igit ti dalan nga nakaimulaan dagiti bukbukel, maisman, balatong man, utong man. Wenno anya pay nga naimula. Isu nga daytoy iti igit ti dalan. Ket ibagana dito nga natangken daytoy igid iti dalan. Kapsat natangken daytoy nga nakaimulaan dagitoy nga bukbukel, nakaimulaan dagitoy nga mulmula. So nga kunana ditoy the soils represents the person who hears the word of God. Dagitoy daga irepresentar na iti tao nga dumngeg kadagiti sao. But immediately allows the devil to snatch the seed away. Iti diablo, wenno ti tulisan, alaen na daya bukel, nga maimula iti tao. No, jamet personal, kabsat, daya personal, no ti bukel kat maimula iti dalang ket natangken, dagiti tumaytayam, tuktuken da, kanenda, ket aging gana nga awan dagiti agtubo iti dayta nga iti dayta nakaimulaan iti bukel. Apay ngamin gaputan natangken nga rod ket saan nga imuneg iti bukel imula. Adaman iti naimula basit ngem narabaw laeng
Kabsat, iti panaka imula na. Iso nga, iti bukel, kunana dito'y, irepresentar na iti tao nga dumngeg, iti sao. Ket into no, umay ti kabusor, alaen na dahil nga bukel, tapno iti kastaket, maiyadayo. Iso nga, dito verse 12, kunana adamay sa, ataw anapan nagpurwak kada iti bukel, nagdisulti sa magbano a bukel, iti igit ti dalan, anakapayat-payatan daket kinuktok dagiti tumaytayab. Iso nga, alaen dagiti tumaytayab dagito bukel ama imula kapsat. Iso nga, ti bukel ket matay when balin akanen dagiti tumaytayab. Ti bukel ket matay ha ket agbalin akanen dagiti tumatayab. Kaya't nakasawen, iti puso, iti tao kapsat, natangken nga puso, nga mangawat, iti sao ni Apo Diyos. Natangken nga puso, nga mangawat, iti sao ni Apo Diyos. Apay, gaputa natangken, dahil nga puso. Gaputa natangken, dahil nga puso. Ni Satanas, alaen na, dahil nga sao, tapnon sa anda, adeng genken, awaten. Magitayo, kapsat. Ni Satanas alaen na dahil nga bukel. May sasa dahil nga sao. Tapnon saan na at sanda adenggen ken awaten. Umay ni Satanas iyara sa asdaken ka. Dahil ta ibagbaga ni pastor ket han nga paypay so dahil ta. Han ka mamatpati iti dahil ta ibagbaga ni pastor dahil ta dengdenggen. Agpaypay so kadimot dahil ta kunana. Iso nga kakabsat, nung natangkan ti puso ti tao, kasta ti iyara sa as ni Satanas, nyan no ti sao ket ti tao nga dumdumngeg, iti sao ni Apo Diyos, ibagat ti tao nga dumdumngeg, iti sao ni Apo Diyos. Satanas, pumanaw ka. Satanas, umadayo ka. Dengdengget ti mensahe ti Apo, awan ti karbengam, nga mangagaw ti sao ni Apo Diyos kanya. Kakabsat, adda ko makasta nga karirik na tayo, kabayatan na, nga dengdenggan tayo, iti mensahe, iti Apo, kadag iti bibiyag tayo. Kat no, adda ti gundawayo, nga dengdengeg, iti sao ni Apo Diyos, kakabsat, agbalin kayo nga, napapati kuma, agbalin kayo nga, si kakararag kayo kuma. Kabayatan na nga dengdenggan nyo dahil ti sao iti Apo kakabsat. Iso iti dahil ito daw. Apay gaputa natangken dahil nga puso. Apay nga natangken dahil nga puso. Apay natangken dahil nga daga. Ni Satanas alaen na kung nakitatay dahil nga sa utak nun saan tayo nga denggan, saan tayo nga awatan, dahil nga mensahe. Apay namin, nga dahil nga puso, dahil nga dagakat, agbalin nga natangken, gaputa adda iti igid iti dalan, gaputa adda iti igid iti dalan. So iti dahil tingal daw, hantay kuma nga adda iti igid iti dalan, iti pamati, iti panamati tayo kani Apo Diyos. Iti panagserbi tayo kuma kani Apo Diyos. No di kapsat, agbalin tayo kuma, nga adda, iti tayo nga, ijay pagayatan ni Apo Diyos. Han tayo nga kuma, apatangkunan, dagiti puso tayo. No di iparik na tayo kuma, nga ti puso tayo, biyag tayo kuma, kat awatan tayo, dahitoy, nga mensahe, iti Apo kadag iti biyag tayo. Dahitoy adda iti igit ti dalan, ket dumngeg ket kalpasan na, ni Satanas umay, alaen na ti sao, nga adda iti puso, ket saan ang mamati, ket saan met amay salakan. Haan amay salakan. Apay ngamin, gaputan ni Satanas alaen na, iso kakabsat kadag ito'y ngal daw. Bayan tayo, nga ti Apo isu ti agbalin kuma
nga adda kadagiti puso tayo, bayan tayo, an tayo nga palubusan, nga ni Satanas alaen na dagiti sao, amang mangeg tayo, hantay ko mga palubusan ni Satanas, takawan na dagiti mensahe nga adda kada tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan ni Apo Dios. Isu nga kakabsat, denggan tayo, anapudno ti sao ti Apo, denggan tayo, anapateg iti sao ni Apo Dios. Bayan tayo nga ti sao ti Apo kat umuneg kadagiti kaunggan dagiti puso tayo. Han tayo kunak manen ngay palubos nga adda tayo mayarig tayo nga adda iti igid iti dalan. Nga patangkenen tayo ti puso tayo, patangkenen tayo dagiti na tayo, patangkenen tayo dagiti na tayo. Ngem bayan tayo nga ti sao ti Apo kat umuneg kadagiti kaunggan dagiti puso tayo. Malaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Tano agrarabaw ngamin. Umay kunana ti tumaytayab kat alaen na. Isu nga no agrarabaw ti sao ti Apo kadagiti biag tayo. Kabsat ni Satanas alaen na dayta. Kat ipaganakan ka saan apod no dayta. Han nga agpaypay so dayta kunana. Ngem ti tao nga umawat ken mangsungbat iti sao ti Apo kabsat. Madaan iti pagrebingan, madaan iti gundaway, nga mga mo iti naununagpay akay papanan iti sao nga dingdinggan na malaydayaw tinapateg nganagan ni Apo Dios. Isu nga ni Apo Jesus kabsat agay ayab kadagiti tao nga agbabawi, mangikumpesar, mangibaga kadagiti anyaman nga nagbasulan da kat agbiag da nga sumurot iti pagayatan ni Apo Dios. Kat sanda nga tattao nga agrebelde, sanda nga tattao nga natangken iti puso da, sanda nga tattao nga mangrepyos, mangpaay, ijay mangmangidda. No di kaddi ni Apo Jesus agay ayab kadagiti tattao nga agbiag nga agtulnog amamati. Kan kuana dungeg iti sauna dungeg iti sao ni Apo Dios kat denggen da nga nasayaat kat imula da kadagiti puso da kat saan nga tangken ti konsensyada, saan anatangken iti puso da malaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Maysa at trabaho ni Satanas kabsat, maysa kadagiti trabaho ni Satanas pagtalida eden na nga ti tao iti kinasitnet, pagtali na eden na iti tao, amakulaapan dagiti matada, ket sanda amaawatan iti banghelyo, wenno ti mensahe nga mangmangegda kakabsat. Isu ati may kadwa Korinto chapter 4 verse 4 kunana, saan da amamati, tati isip da kinulaapan ni Satanas, amang ituray iti daytoy alubong, kat di da makita ti silaw nga aggapo iti naimbag nga damag, may papan iti dayag ni Kristo aladawan iti Dios. Isu nga makita yung absat iti araramiden ni Satanas, kayat naka kulaapan, kayat naka nga isunat mangituray kan ka, kayat na nga saan mo amakita da silaw, nga da nga silaw kat ni Apo tayo nga Jesus, nga isu nga imay dito'y sa kalubungan tapunan ni Apo Jesus, siyak ti silaw dito'y lubong, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga iti dayet yung aldaw, masapul amamati tayo, masapul asaan tayo nga maitpaiturayan, kadang iti araramiden iti kabusor, kadang iti bibiyag tayo ni Satanas kabsat ket agtrabaho. Satan is at work during teaching and preaching the words of God. Kapsat, dahil iti aramid ni Satanas. Satan is work during teaching and preaching of God's word. Dahil iti trabaho na. So nga, nagdengdengag tayo, iti sao ti Apo, kapsat, no na dumakit, kahit naka nga paturugan ni Satanas. Isu nga, labanan tayo daytoy, kapsat, ngarit na, no daduma. Isu nga adda, ngarit na, no daduma.
adagay suyaab nga suyaab kahit nga sawin makat katurog da ngem labanan tayo daytoy ngarit na kadagiti kadno dumteng dagitoy kadamaan na nga maikas kasaba iti sao iti apo kabsat ket kuna tayo apay makat katurog ang nata apay mabisbisinak nata dagijay mo umay ngarit na kada tayo kabsat ngem iti dayet yung aldaw kabsat bay antayo nga ti apo pagsyatan na daytoy kayat na pagsyatan daytoy kayat na ikatan daytoy ngem no daduma paiturayan ka kan kuana no daduma kayat ti apo Dios kay ikatan daytoy ngem daytoy nga rikram ngamin hamo kayat nga ikatan kayat isungan ni apo Dios kunana labanam dayta nga rikna dayta kuna ti apo ken ka isungan ti daytoy ngal daw kabsat nga kabayatan na no adda kayo kadagiti uneg dagiti iti uneg ti kapilya agsersermon ni pastor no daduma makat katurog tayo agsuyaab tayo no daduma dagitoy kat no daduma kat maka dadael da kabsat maka distract da no daduma dagitoy kadagiti uneg dagiti pagdaydayawan ngem ibagak kada kayo iti daytoy aldaw trabaho ni Satanas dayta trabaho ti kabusor dayta kabsat ket saan mo nga palubusan dayta nga rikna paksyadan dayta babalawem dayta ket kunan kuma in Jesus name papanawan dayta nga marikriknam no kabayatan na nga may sursuro ti sao ti apo kabayatan na nga may kaskasaba iti sao ni apo Dios kada tayo kabsat isungan ni Satanas amuna no kaano ti daytoy kabsat ni Satanas amuna no kasanot no kaano ken no kasano ti pan nakaisuro iti pan nakaikasabati sao ni apo Dios amuna sipsiputan na daytoy into no adda tayo palaeng ngagtutugaw apay awan marikrik na tayo ngem inton may kasaba inton may suro ti sao ni apo Dios nakadadumat tandag di umay nga panpanunod tayo sumiplot apan panunod tayo nakadadumat tandag di umay nga marik na tayo kabsat kadagiti kabayatan na nga mga kasaba panakay sursuro na iti sao ti apo Dios ni Satanas amo na daytoy apay ngamin kahit nakadadaelan dayta panagdengeg mo kahit nakadadaelan dayta dagyan pan nakaisuro ti sao iti apo panakay kasaba ti apo pagbalinan na ka nga busy dagyan panunot mo dagyan riknam tapnon iti kastakat madistract ka madadael dagyan riknam nga agdengeg iti mensahe ni pastor may adayo dagyan sao ni apo Dios iti panunot mo this Satan immediately snatch the gospel dagyan mensahe iti apo dita pusum gaputa kaya saan na kayat nga maamwam daytoy saan na kayat nga mayanak ka nga babalbaliwan saan na kayat ang mapabilag ka dayta ti trabaho ni Satanas ti kayat ni apo Dios mapabilag ka kuma ti kayat ni apo Dios kat maborn again ka kuma mabalbaliwan ka kuma mayanak ka nga mabalbaliwan dayta taramiden ni apo Dios kan ka dayta ti plano ti apo ken ka dayta ti tarigagay ni apo Dios ken ka ngem ni Satanas sana kayat han kayat mabalbaliwan ka san na kayat adumakkan ka di pamatim san na kayat nga mayanak ka nga mabalbaliwan isungay ti daytoy aldaw kabsat masapul nga naannag tayo kuma masapul nga naannag tayo kuma kadagiti puso tayo makita tayo kuma no anya dagiti puso tayo no anya dagiti na tayo iti daytangal daw iti daytangal tiyempo kabayatan na nga dengdenggem ti mensahe iti apo dita biyag mo kat kunam apo awaten ka apo awaten ti saom kat tulungan na nga ipateg ko daytoy dengdenggem itatta nga mensahe dito'y biyag ko, madaydayaw, tinapateg, nganagan iti apo. Iso nga, ure among ti sao ti apo, no di karamiden, awan metlat ti sarbina. Apay namin, gaputa, patpatangkenem, dayta pusum. Patpatangkenem, dayta pusum. Patpatangkenem, dayta riknam.
masapul nga ammon ti sao ti Apo no di kamet aramiden. Iso nga ni Satanas kat san na kayat nga aramidem dayedengdenggem. Ni Satanas kat san na kayat nga maaramid kuma. Ni Satanas kat san na kayat nga agtubo ti sao ti Apo ken ka. Ni Satanas kat patangken na dayta pusom. Patangken na dayta panagdengeg mo iti mensahe iti Apo tapno iti kastakat saan mo nga mauawatan, saan ka nga dumakkel. Daytoy tinatangken nga daga. Kakabsat, iso nga iti dayto nga daw. Ura ang mong ti sao ti Apo kunak manen. No di ka aramiden awan ti sarbina. Tinapatay ammom ket aramiden. Ammom ket aramiden. Iso nga iti dayto nga daw. Iti daytoy magundaway bay amman nga ibagam ken ni Apo Dios ket numariknam nga den ka ibatugam itatta na ladawam itatta nga da ken ka ket ladawan tinatangken nga puso, ladawan tinatangken nga daga nga saan nga dumakkel iti sao ni Apo Dios ket kunam kumaken ni Apo Dios ita iti tingal daw. Apo isukok ti biag ko ken ka. Apo kayat ko nga paluknem ti daga nga da kanyak. Apo kayat ko nga paluknem dagi puso nga da kanyak itatta tapnon iti kasta ti saom amang mga ko kat maimula. Kat saan nga takawen, saan nga dadaelen ni Satanas, kat saan nanto nga maana dayta nga mensahe, kat saan nanto madadael dayta nga mensahe nga mangmaig mo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ti mensahe kat napateg, ti sao ni Apo Diyos kat napateg, kapsat, ti mensahe ti Apo kat napateg. Isong makbay amman nga iti dayto nga daw. Paluk na ngamon dayto riknam. Paluk na ngamon dayto puson. Manon nga tawen mo nga agserserbi kan ni Apo Dios. Manon nga tawen mo nga agday di pamati. Manon nga taw-tawenan aramaten na kati Apo. Ngam no duma natangken dagiti puso tayo. Ket saan tayo nga makita nga dumakkel dagiti pamati tayo. San nga dumakkel dagiti panagserbi tayo. San nga dumakkel dagiti relasyon tayo ken ni Apo Dios. Hantay ko magbalin nga kaslamay sa ubing. Nga kanayon nga gatas lantat inumen na wenno kasla ubing nagmamadur latta. Ngan masapul kakabsat nga ti puso tayo. Puso kuma nga maitad ka ni Apo Diyos. Kung na tayo kumaiti dati daw, Lord, baliwam ti puso. Lord, baliwam ti biyag ko. Kayat ko nga dumakkel maten ti pamatikan ka. Kayat ko nga dumakkel maten ti panagserbikan ka. Madaydayaw ti napateg nga nagan iti Apo kakabsat. So kadagitoy nga daw, kunak manen, saanan ngay ayam. Ti pamati, do di kaddi, ipapatim kuma, dayta nga panagserbin, kan panamati kan ni Apo Diyos. Kakabsat, tulungan na tayo kumati Apo, ngagbiag, nga mangipateg iti mensahe na, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Iti dahil daw, kung natisaw ni Apo Diyos, nagdisotigit ti dalan, iladawan na di sa tawa dumneg damit, ngamdayan ng higda, nalipatan dalan iti apag kanito, nangeg damit, ngam naglabas laing kada iti pagdengegda, ngam iti dahit ngal daw, ti mensahe ko nga ti Apo, dan ti mensahe ko mga nagigan tayo, mensahe ko mga maimula nga santo nga pulos nga maagaw ken madadael iti kapuso madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo kakabsat asidegan ti yaay ti Apo asidegan ti panagsublina tapnon ipangato na ti iglesia na
Kadda tayo dagiti iglesia na aginatang na itinapateg nga dara ni Apo tayo nga Asus. Kadda tayo to ti may kari nga sumabet kan kuana iti tangatang. Apay pailaeng nga patangkinen tapusom. Paluk nengemon. Tapno ni ti kastaket awate mon. Dahil nga mensahe nga napateg para ken ka ita iti dayon tingal daw. Isukom dahil ka biyag mo. Isukom dahil ka biyag mo iti Apo. Da napateg dahil ka biyag mo. Ti paset tinasantuan nga surat kuna na anya ti magungo na ti tao no ala na ti so amin na kinabapnang. Kat mapukaw na met ti kararwana, mapukaw na met ti biyag na, anyan tun pang talali na, anyan tun pang sukat na, awan ti pang sukat tayo, iti biyag tayo nga absat. Awan ti pang sukat tayo, iti biyag tayo. Iti biyag tayo may maysa, nga magdapay biyag nga guru, oray kada tayo, kalpasan dahil nga biyag. Nulakat di, paluknengen tayo, iti puso tayo, hantay kapatangkenen. Unana, ulitak manen. Uray maala tayo ti so amin, akinabak na. Uray no maala tayo amin, aragragsak di ti lubong, numapukaw met ti kararwa tayo. Dahil taragsak, nga dati lubong agpatingda, ngam da yaragsak nga itadto ti Diyos kada tayo kat agnanayon, madaydayaw tinapatig nga nagan ti Apo. Ibaga na, ijay awantun ti liday, ijay awantun ti sangsangit, praise God. Ijay awan to ti saksakit. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Binigton nga ragragsak. Anya pailaeng anya pangisukatan tayo. Iti daytoy. Kapsat ngaitad iti Apo kada tayo. Dayjay marik na tayo, dayjay makita tayo iti daytoy na biyag. Agpatinggalaan dito. Na biyag. So nga kapsat, sapay kumang ati Apo bendisyonan, kan tulungan na tayo. Tapnon, paluknangan tayo, dagiti puso tayo, kat itad tayo metten kani Apo Diyos, dagiti biyag tayo kan kuana. Apo, iti daytoy ngal daw, agyaman kami ti kinabaknang ti saom, nga naidanon kada kami. Apo, ti saom, nga naidanon kada kami, kat may papan iti natangken nga daga, natangken nga puso. Kat daytoy natangken nga puso, o Diyos. Saan nga dumgay, saan nga mangipateg, saan nga dumakkel, saan nga tubo. Kaputi daytoy ti gundaway ni Satanas, nga mandadael iti bukel, nga maibula. Isungay ti daytoy ngal daw, Apo Diyos, ti kararag, ti adipen mo, dawatek kagi nga bendisyonan dahil di kakabsat nga nagdengeg ti sao. Samay kadi Apo Diyos nga nalukneng ku mga puso, nalukneng ku mga nadamig ku mga daga, nadamig ku mga puso. Iti nakaimulaan ti mensahe, iti daytoy galdaw kadag tinagdengeg, Apo. Tapno iti kastaket ni Satanas, san na nga maala dagitoy, san na madadahal dagitoy, san na maala dagitoy, san na nga malilaw dagitoy kakabsat kinagdingag. No di kaddi, Apo Diyos, maandaan na kumatibilag kan pan nakabalin, tapnon dupraken da, tagitan nyaman nga panangalilaw ti kabusor, kadagiti bibiyag na kaputinagan ni Apo mga Jesus. Kaputinagan ni Apo mga Jesus. Lord, bendisyon na mida, patib karamida, pabilod kamida. Si papapati kami, si papasnik kami, Apo, gagkararag iti daytoy ngal daw. San ko mga alaan, san ko mga takawan ni Satanas, dagiti saom nga naimula, kadagiti kakabsat, nga nagdengeg iti daytoy ngal daw, Apo. Bendisyonam ti sabtunggal may sa kadakwada. Pati karem kan pabiludgan kadi dagiti kakabsat nga nagdengeg. Anyaman kadi dagiti problema da itata, anyaman dagiti kasasaan da itata. Lord, i-bless mo kadi da. Kat sikati bumiyang kadakwada. Aywa na mida kan tulungan mida. Saan mo ida nga baybayan? Ikam ida, Apo Diyos. Kadagiti nasayaat nga puso. Nasayaat, O Diyos nga biyag.
kat sikat makikadda kalakwada, matay dayaw dahito na patay nganagan mo. Kukwam apo ti sa amin na dayaw gloria ken panagyaman, itay ti dahito daw. Amay kapoy tinagan ni Jesus nga pumidawatag dagitoy. Amen. Praise God.